الحمد لله الحمد لله الذي انعمنا بنعمه الايمان والاسلام والصلاه والسلام على اشرف الاعراب والعجام سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقره اعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم فيا ايها الناس اتقوا الله فقال الله تعالى في كتابه العزيز وهو اصدق القائلين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها wa kulla muhdasatin bid'ah wa kulla bid'atin dalal wa kulla dalalatin finnar amma ba'du setinggi puja sedalam syukur marilah kita persembahkan kepada Allah Rabbun Jala Jalaluh Allah yang bersifat kasih yang kasihnya Allah tiada pilih kasih Allah yang bersifat sayang yang sayangnya Allah tiada terbilang sehingga setiap makhluk yang hidup di bumi Allah Semuanya mendapatkan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Walau kana asiya walaupun dia berbuat maksiat kepada Allah Walau kana kafira walaupun dia orang kafir tapi tetap dapat nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Begitulah Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang akan tetapi bagi orang Islam terkhusus di atas nikmat Allah Subhanahu wa taala itulah yang disebut dengan kalimat rahim. Maka dalam Al Fatihah ada Ar-Rahman, ada Ar-Rahim. Ar-Rahman untuk seluruh makhluk baik dia berbuat maksiat ataupun kafir tetap Allah beri nikmat. Tapi ingat umat Islam yang taat kepada Allah, Allah beri dia nikmat Rahim. Apa Rahim? Yadkhulunal jannata bighairi hisaban khalidina fiha. Nikmat rahim Allah masukkan orang-orang mukmin ke dalam surga dan kekal di dalam surga itu. Itulah nikmat yang Allah berikan khusus kepada kita. Mudah-mudahan kita Allah beri nikmat rahman di dunia dan Allah berikan nikmat rahim di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam ke Nabi yang agung, Nabi yang mulia Sayyidina Rasulillah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ayuhal ahibatul kiram. Sekarang kita sudah berada di dalam bulan Zulqa'dah. Tak lama lagi masuk ke dalam bulan yang disebut dengan bulan Zulhijjah. Allah mengatakan dalam al quran "Ada syohori عند الله, iznah 10 syahrin" di Kitab Ada empat bulan, ada 12 bulan yang Allah berikan pada satu tahun itu kepada kita. Arba'atul hurum dari yang 12 bulan itu ada empat bulan yang disebut dengan bulan haram. 12 bulan ada empat bulan haram. Bulan haram itulah Zulqa'dah, zulhijah, muh. Haram dan Rajab. Ada apa dengan bulan haram yang dua ini sehingga dua bulan ini digelari dan diawali dengan kalimat Zul di awalnya Zulqaadah dan Zulhijjah. Ternyata ada dua ibadah yang dua ibadah itu cuma ada di dalam dua Zul ini pula Zulqaadah dan Zulhijjah. Itulah ibadah bernama ibadah Haji dan ibadah Udhiyah Kurban. Haji tak bisa dalam Ramadan. Haji tak bisa di dalam bulan Muharram Haji bisa dalam Zulqa'dah dan Zulhijjah Begitu juga udhiyah kurban Kurban bisa di bulan Zulhijjah saja Iaitu 10 Zulhijjah 11, 12, 13 yang dikenal dengan hari Tashriq Panggilan haji kita semua sudah dipanggil oleh Allah Walillahi ala nasi hijj semua kita dipanggil oleh Allah untuk berangkat haji, maka tidak ada alasan kita untuk tidak berangkat haji. Akan tetapi untuk tahun ini memang pemerintah Saudinya yang membatasi orang untuk berangkat haji, cuma boleh 60.000 orang saja dan itu pun orang-orang yang mukimin di Saudi. Tapi walaupun kita tak bisa ke Mekah, kita tak bisa ke tanah suci kita tak bisa ke Kaabah apakah tertutup peluang untuk kita mendapatkan pahala haji tidak syariat kita memberikan solusi Allah memberikan solusi Nabi Muhammad memberikan solusi ada amalan yang apabila kita amalkan kita sama mendapatkan pahala haji Maka tak usah kita sumpah serapah Fitnah sana fitnah sini Amalkan saja hadis Rasulullah ini Maka kita sudah sama mendapatkan pahala haji Kata Nabi SAW mana dia? Banyak di antara hadis satu saja yang kita baca. Hadis riwayat Sayyiduna Abdullah Ibn Abbas. Abdullah bin Abbas mengatakan, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa innal aid, fa innal jum'ata sayyidil ayyam. Sesungguhnya hari Jumat itu penghulu daripada segala hari. Wa huwa min aidil fitri wal adha. Dia lebih mulia daripada hari raya Aidil Fitri dan hari raya Idul Adha. Apa kata Rasulullah? Fa inna juma'atun fa innal juma'atul hajju lil fuqara. Sesungguhnya hari Jumat itu hajinya orang-orang miskin. Ayuhal ahibatul kiram, datang kita ke masjid untuk salat Jumat, Nabi jamin kita mendapatkan pahala haji. Pahala haji bagaimana? Al-hajjul mabrur salahul jazau ilal jannah. Orang yang mendapatkan pahala haji langsung balasannya surga. Kita yang datang Jumat, Nabi menjamin kita mendapatkan pahala haji. Maka walaupun kita tak bisa datang ke Makkah, tak bisa kita tawaf di dekat Kaabah, datanglah di hari Jumat datang salat Jumat ke masjid Nabi katakan ainal hajjalil fuqara Jumat itu hajinya orang-orang fakir hari ini kita fakir kenapa sekaya apapun orang hari ini di negeri kita tak bisa berangkat untuk haji itu tanda fakir Sehebat apapun kita hari ini tak bisa berangkat ke Makkah untuk haji. Tapi solusi diberikan oleh Nabi Muhammad. Lakukanlah Jumat. Maka itu sama mendapatkan pahala haji. Kalau masih kita beriman kepada Allah Beriman dengan Rasul Pakailah hadis ini Kenapa Nabi menyamakan Jumat dengan haji Tengok Boleh kita lihat kesunahan dalam haji Ada dalam kesunahan Jumat Sebelum Jumat dianjurkan kita memotong kuku Sebelum ihram kita juga dianjurkan memotong kuku Sebelum Jumat dianjurkan kita membuang bulu-buluan di tubuh kita Sebelum ihram juga dianjurkan buang bulu-buluan di tubuh kita Sebelum Jumat dianjurkan mandi, sebelum ihram juga dianjurkan mandi. Sebelum Jumat dianjurkan memakai wangi-wangian, sebelum ihram pun juga dianjurkan memakai wangi-wangian. Karena ketika ihram tak boleh lagi memakai wangi-wangian, kena dam nanti. Sebelum Jumat dianjurkan memakai pakaian putih-putih ketika Jumat. Ketika ihram pun dianjurkan kita untuk memakai pakaian putih. Makanya Nabi mengatakan Al-Jum'atul Hajju lil Fuqara, Jumat adalah hajinya orang-orang fakir. Maka oleh karena itu hadirin masyarul kaum muslimin, sabarlah kita walaupun badan tak bisa ke Mekah, walaupun jasad tak bisa tawaf di dekat Ka'bah, tapi pahala haji bisa kita dapatkan kata Rasulullah. Bagaimana caranya? Al Jum'atu Hajju lil Fuqara. Mudah-mudahan Jumat ini kita termasuk golongan orang yang mendapatkan pahala haji yang disebut oleh Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Kedua, amalan yang diamalkan oleh Rasulullah dalam bulan Zul, Zulqa'dah, Zulhijjah adalah disebut dengan udhiyah. Udhiyah ini kurban. Kurban. Kurban bahasa Arabnya udhiyah. Kita sudah dipanggil oleh Allah semuanya untuk berkurban. Nabi menekankan betul untuk kita melaksanakan kurban. Maka ulama khilaf dalam masalah hukum kurban. Syafi'i mengatakan hukumnya sunnatun kifayah. Mazhab Maliki mengatakan hukumnya fardu'ain. Wajib orang melaksanakan ibadah kurban. Mana dalil ayat Allah Fasalli li rabbika wanhar Salatlah wanhar dan berkurbanlah Maka dalam mazhabnya Imam Hanafi dan Syekh dengan Maliki Bahawa kurban hukumnya wajib Ditunjang dengan hadis Nabi SAW Apa kata Rasulullah Man lahu sa'atan falam yudah Siapa yang dia mampu untuk berkorban dan dia tidak berkorban falayaqrabanna musallana jangan dekati tempat solat kami ini kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Maka perintah kurban sangat jelas dan tegas dari Rasulullah falayaqrabanna musallana siapa yang dia mampu berkorban dia tak berkorban falayaqrabanna musallana jangan dekati tempat solat kami ini pergi jauh-jauh kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Cuman pertanyaan hari ini seperti apa orang yang dianggap mampu dalam kacamata fikih? Jangan pakai kacamata kita. Kita kalau beragama memakai kacamata kita, banyak kita yang menganggap diri kita tak mampu. Ada ada saja alasan. Semester anaklah yang belum dibayar. Hutang inilah yang nak dibayar kita nak be, nak melaksanakan lain sebagainya nak penyewa rumah dan lain sebagainya tapi lihatlah kita menurut kacamata agama bagaimana menurut kacamata Islam siapa yang dianggap mampu katanya di dalam mazhabnya Imam Asy-Syafi'i rahimahullah orang yang dianggap mampu menurut hadis itu berkurban adalah orang yang memiliki uang lebih daripada 4 hari kebutuhan pokoknya Kenapa empat hari? Kena dihitung dari hari raya. Hari raya Tashrik pertama, Tashrik kedua, Tashrik ketiga. Empat hari. Kalau saja kebutuhan pokok kita dalam sehari kita anggap saja. Kita menghabiskan uang dalam satu hari kita anggap dua ratus ribu. Dua ratus ribu hari raya. 200 ribu tashrik pertama 200 ribu tashrik kedua 200 ribu tashrik ketiga Empat hari dikali 200 ribu 800 ribu jumlahnya Lihat uang kita di malam takbir Kalau uang kita di malam takbir Lebih daripada 800 ribu Dan lebihnya bisa membeli seekor kambing Maka kita dianggap orang yang mampu untuk berkurban Maka hati-hati kita kalau kita mampu berkorban dan kita tak berkorban dalam riwayat hadis Abi Hurairah, fal yamut insyaa yahudia wa insyaa nasraniyah. Mati kita, mati kita nak Yahudi atau mati kita nak Nasrani. Maka kalau kita kaji fikir banyak kita ni yang mampu berkorban. cuma kita ni memandang diri kita dengan kacamata kita sendiri, akhirnya banyak yang mengelak. Ha, saya tahu ini tak berkorban lah Begini, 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 begini Lihat dengan kacamata fikih Itu madhab syafi'i Bagaimana dengan mazhabnya Imam Ahmad bin Hanbal dalam mazhab Hanbali Orang yang dia mampu berhutang dan jelas pembayar hutangnya Maka dia dianggap mampu dalam berkorban Kita gajian tanggal 28 umpama Hari Raya idul Adha tanggal 20 Datang kita ke Tokai Kambing tolong beri saya hutang kambing saya akan berkurban tahun ini nanti ketika cair honor cair gaji saya saya akan langsung bayar menurut mazhab hambali orang ini dianggap orang yang mampu untuk berkurban maka oleh karena itu hadirin masyarakat kaum muslimin syariat kurban sudah jelas ta'awanu alal birri wat taqwa kita saling tolong menolong ada orang yang memang memakan daging itu cuma sekali dalam satu tahun pas hari raya Idul Adha. Ada orang-orang yang menikmati rasanya daging itu sekali dalam setahun. Maka oleh karena itu, kitalah yang disyariatkan untuk berkurban. Tapi pada hakikatnya bukan saja kurban itu ingin berbagi. Tapi amalan yang paling bagus kata Rasulullah. Iraqatid dam ada penyembelihan, ada pengorbanan. Karena pengorbanan kita hari ini kalau kita bandingkan dengan Nabi Ibrahim, tidak ada bandingannya. Nabi Ibrahim berkorban dengan anaknya, kita hari ini berkorban dengan hewan peliharaan dan sembelihan kita. Mudah-mudahan kita bisa berkorban terhadap saudara kita dan bertakarub mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa'tabiru Fa ya ulil absar la'allakum turhamun. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين الحمد لله الحمد لله الواهب العطيه والصلاه والسلام على خير البريه سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد ابن عبد الله وعلى اله وصحبه ومن والاه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين فيا ايها الناس اتقوا الله فقال الله تعالى في القران الكريم وهو اصدق القائلين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ان سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ان سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات في البر والبحر الاحياء منهم والاموات اللهم اجعل بلدنا بلده طيبه ورب غفور اللهم اجعل بلدنا بلده طيبه ورب غفور برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم انصر اخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان يا رب العالمين اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرق الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم دفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والصيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء